You are our epistle, written in our hearts, known and read by all men. Clearly, you are an epistle of Christ. 2 Corinthians chapter 3, verses 2 to 3. The Living Epistles of Jesus Christ Family Church Incorporated brings you the program, The Living Epistles, hosted by Pastor Tirso Ciano. The Living Epistles, every Sunday at 8 p.m. only here on Cool 97.5. Naimbag manin nga rabitay amin kakabsat iti Apo ket mapadayawan ak unay manin nga magmaymaysa kada kayo iti daytoy nga rabi kadagitoy danay sasaw ni Apo Dios nga ket kung i-share iti tunggal maysa ken maysa kada tayo ket sapay ko ta numan pay awan nagiyay duha nga kadwak Pastor Mike and Pastor Rodolfo gapo iti Bible study nga asikasuon datata and salamat mo titi Dios ti daytoy manen nga gundaway nga napagundawayan tayo latta ti pigsakin sa lunat ngem pa iti Apo tapno di kasta ket umay manen i-share kada kayo daytoy saon iti Apo. Kablawak mga nagiti kakabsat ijay absat tayo dito pugan luwakan magsaysay tuy Atok Trail. Salamat ka nagiti kakabsat from Atok Trail nga dumdumngag and even ijay Karhol nagiti absat tayo from Karhol iti of course iti pamilyak dito Kias Virak metlaang nagiti kakabsat tayo dito Kias Virak even ijay Lamot and some friends kadagito danay kakabsat from other countries may sa iti kakabsat tayo di Hong Kong ken nagitoy kakabagyan tayo dito Israel kano accordingly ket kunada nga agbuybuya dametlaan and I thank you kadagita danay ken kadagita dumapay nga lugar nga dumandanunan daytoy saon iti Apo ti fulfill tayo laeng iti calling ni Apo Dios the Great Commission that we will go into the ends of the earth to preach the gospel. Though hang kami nga makadanon kadagita nga luglugar, but through the social media, through these radio stations, ket bendisyonan niya po Dios, it will penetrate even to the lugar nga saan nga kabailan nga danunan dagiti anyaman nga madanon, but by the miracle of God, ket dumandanon dagitoy nga sasaw ni ti Apo. Sungagyaman tayo na iti Dios. Kablawan kay amin tinaimbag nga rabi ket sapay kumata niya po Dios ti makikaadala ta ti tunggal may sakin may sakada tayo iti daytoy manen nga intay paginadalan ket ituloy tayo latta ti rinugyan tayo nga isursuro kada tayo may panggap ti makunkuna nga pamati do very basic daytoy adalan tayo dagitoy daga puta dahito iti kunata yung foundational teachings. May sa kadagiti pundasyon iti makunkuna nga Kristiyano. Even gayam kadagiti kapsat iti Nepal. They were texting me, hello there, friends. You were just giving me message through those messages from India. I'm very sorry I cannot speak directly in English because of our language here in the Philippines, but I thank you for listening and also watching our videos even though you do not understand going straightly to the words that we are uttering, especially when we do our service and even in our radio program today. But I thank you for giving me encouragement to continue this ministry because we are reaching there as far as India. And salamat kadagitoy damat kakabsat. Agyaman kami unay. Ganun din ito'y Laguna. Salamat po sa mga kapatiran natin sa Laguna po. Magandang gabi. Through this radio program ay nakararating po kami dyan. Na wala man kami sa isa physical pero sa spiritual ay nandiyan po kami at magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Kastamat ka na kiti kakabsat gayam ito'y barangay officials tayo itikyas. Thank you po. Kaputa dati may sanganang ko ng dumdumag mitlang kinura dito'y Apugan Luwakan Barangay. And because of the
National Chaplain of the Philippines Moral Recovery Program that we are handling iti every first Thursday and first Saturday of the month and the third matlaan. And kadagiti dumapay, salamat kakabsat. So ituloy tayo daytoy nay intay rinugyan adal. Iti daytoy nay rabi rinugyan tayo nag-start tayo iti daytoy nga program ket inrugi tayo may panggap iti makunkunang pamati. And I hope naawatan tayo ti ket nga saon dagitoy da. Pero ada iti maysa nga banag nga kahit kung makinadalan ka na kayo, may panggap di makunkunang babaen iti pamati ket agbalin tayong friend niya po Dios. Right? So, doda dagiti Bibles yo, makipakukrat kayo kanya iti libro iti James, iti Santiago, iti Lucano na. Nya kadagiti Bibles. Rugyan to iti verse 14, naging gana iti verse 26. Et isuman ti makinadalak iti tunggal may sakin may sakada tayo. Kunana iti verse 26, as the body without the spirit is dead, so faith without deeds is dead. Kas iti maysa nga bagi no awan ti espiritu kenkwana ket natay, kas namot iti pamati no awan iti aramid na natay metlaeng. Ket rugyan tayo iti verse 14, kunana what good is it, my brothers, if a man claims to have faith but has no deeds? Can such faith save him? Suppose a brother or sister is without clothes and daily food. If one of you says to him, go, I wish you well, keep warm and well fed, but does nothing about his physical needs, what good is it? In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. But someone will say, you have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. You believe that there is one God? Good, because even the demons believe that and shudder. You foolish men, do you want evidence that faith without deeds is useless? Was not our ancestor Abram considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? You see that his faith and his actions were working together, and his faith was made complete by what he did. And the scripture was fulfilled that says, Abraham believed God, and it was credited to him as righteousness, and he was called God's friend. So you see that a person is justified by what he does and not by faith alone. In the same way, was not even Rahab, the prostitute, considered righteous for what she did when she gave lodging to the spies and sent them off in a different direction? As the body without the spirit is dead, so faith without deeds is dead. So daytoy man nga eskriptura kakabsat nga inak na ibasa kada kayo. Ija verse 23 laun una iso ti pangalaak iti title na dito intay adalan tatanay nga rabi. Jay kunana ijay nga he was called God's friend. Ni Abraham naawagan agayim iti Dios. Iti rason ket iti pamati ken iti aramid. So iti kayat kuman nga yadal tatang rabi ket kas ano nga nagbalin nga gayem ni Apo Dios ni Abraham. He was called God's friend.
Siguro tunggal may sakin, may saka da tayo, kaya tayo mo't ngagbalin nga gayim iti Apo. Ano ya? Nagpintasin ngay. Though ni Apo Isu Kristo isut nang kuna nga, you will be my friend. Kuna na kadagiti disciples na ide. So awan ti ilamlamang ko kada kayo. Kuna na ni Hesu Kristo kada kuwada. Even us, uray kada tayo. Kaya tayo mo't ngagbalin, agayim iti Dios. Duwalaang nga banag iti rason no apay nga ni Abraham naawagan nga gayem iti Dios. Umuna ditoy dijay pamati na. So maisingit dita kakabsat iti makunkuna nga pamati kani Apo Dios. Adda dijay faith iti maysa nga tao. Number 1 nga ingredients sakbay nga kunaem nga adda ka nga gayem wenno gayem mo iti Dios. Umuna ti amamin ket adda kumadjay pamatim. Santay nga panawan ti Hebrews chapter 11 verse 6. Imposible nga may ayom iti Dios no awan iti pamatim. That's it. Impossible. It is impossible to please God without faith. So nga kailangan tayo iti pamati tapno may ayo tayo iti Dios. Pero iti may sapay nga nang patangken wenno nang pa-justify wenno nang patibker nang justify kini Abraham ket saan laeng nga dijay pamati na but even his deeds. So iti umuna tapno agbalin tayo nga makunkuna nga we will be called God's friend. First of all, umununa dita ket we need to have faith in God. Ada iti pamati tayo kini Apo Dios. Right? So idinis-discuss tayo iti naglabas nga Domingo nga iti pamati adu iti maaramida na. Iti pamati mangisalakan and so forth and so on dinis-discuss tayo deta. But today kahit ko nga isingit nga saan lang hantayo lang kumanga agpatingga iti makunkuna nga pamati no diket may kadwa ditoy iti aramid. Ada ti example ditoy kakabsat ni James idi insuro na wenno insurat na daytoy nga example. Idi inbaga na daytoy kadagiti kakabsat. In-address na daytoy nga surat na kadagiti amin nga kakabsat tayo. Ya? From iti amin nga 12 nga tribu nga naiwaras iti intiramente nga lubong. Nga kunana ijay kadakwada iti chapter 1 of James. James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the 12 tribes scattered among the nations. So kadagiti amin nga 12 nga tribo that was scattered among all the nations. So kapsat kini Apo Dios laglagi puntayo deta nga term ni Santiago nga kunana nga these 12 tribes of Israel was scattered around the world among all the nations. Anna nga kuna nga in the nation, all the nations, they were scattered. So ti kunana dayta idi chimpo nga inaramid ni James daytoy nga surat na. So yat address na daytoy kadakwada. Ya. Kaya't no apay nga dinmanon kada tayo because we believe in the Lord Jesus Christ by our faith. Kaya't nainayon tayo iti bagi ni Kristo. Though we are Gentiles by birth, ngem by the grace and mercy of the Lord Jesus Christ through our faith, according to Ephesians, kaya't nainayon tayo apaset daytoy nga bagi ni Kristo. Okay, so kasta iti maysa di pamati. Before nga agbalin tayong maawagan gayem iti Dios, the number one thing is we have faith in God. Ada pamati tayo iti Dios. And the next, sumarunukot ko na ijay nga your deeds iti aramid. An example ni James, iti maysa dito nga senaryo. Maysa nga senaryo, maysa nga example. Di verse 14, aging gana iti verse 16. Muna na ijay, anya iti pagsayaatan na kakabsat. No iti maysa nga tao, ibagbaga na nga da pamati na ngamawan iti aramid na.
Dayta kadi nga pamati kat isala ka na isuna. Kas pangarigan kunana, ada iti maysa nga kabsat nga lalaki wenno kabsat nga babae. Iti uneg ti simbaan nga awawanan. Uray iti inaldaw nga kanen ken taraon. Ket maysa kada kayo ti mangkuna. Go, I wish you well. Oh, kunan ti maysa nga kabsat nga mapan ka ket nasumayaat ka. Mapapudot ka, mangan ka. And then kunana ngem awan iti aramid na iti physical nga kasapulan na. Physical na ito nga kasapulan. Awan iti na itulong na ken kuana and yet kinunana nga go. You will be well fed and will be kept warm. And yet awan ti na aramid na. Kunana verse 17 kastamot laeng iti pamati nubukbukod na laeng nga saan nga mapakuyugan iti aramid ket natay. So, iti maysa nga makuna nga Kristiyano ket kayat tayo nga maawagan nga friend ni Apo Dios, gayem ni Apo Dios. Umuna da pamati tayo ken kuana. Maikadwa, dijay pamati mapakuyugan kuma iti aramid. Sorry po, pero adu dagitoy tattao nga mangkunkuna nga amamuda niya po Dios. Adu dagiti tattao nga kunkunada nga adati church nga mapmapanan mi. Adati apan mi pagdengdengegan, adati pakigimgimungan mi, but I tell you the truth, ibaga kada kayo kinapudno nakakabsat kini Apo Dios. Uray no adda dagiti nga churches, adda pamatim kini Apo Dios ngem no awan iti aramid nga pakakitaan, iti panagbalbaliw, iti panagbiag, awan iti sirbina, di sarsaritaan tayo nga pamati. Faith must be accompanied by our deeds. Iti aramid tayo. Kasi na example ni James dita mismo. Kinunana, if one of our brother or sister is in need, and yet, kung natayo kan go well. You will be kept warm and you will be having a food, you will be kept fed. And yet, awan inaramid tayo nga action for that. That faith is dead. I'm sorry. But that's the word. That is sauni in surat ni James. So nga, numamingsan kada kami nga adipon ti Apo, ket adadagiti panawin kakabsat nga ikasabami ti sauni ti Apo, ngem masapul mo't laeng nga umay kami nga mangkita kada kayo. Kastamit kada kayo kakabsat kini Apo Dios kadagiti churches nga mapanan nyo. Han nga dakes nga da pamati tayo kini Apo Dios, and yet we don't have any action on our faith. Kunam yung church, the Lord will bless the church. And yet you're not going to give your offering or you're not going to give a help in the church. That is faith working, but there is no deeds. We need to make sure that our faith and our deeds are working together so that we will be called God's friend. Tapno maawagan tayo nga gayem niya po Diyos. And one more may sapay dita, ngayon example na dita na ikat kunana kadakwada nga iti verse 18 kunana iti example na dito, but someone will say, adati mang kuna kada kayo, ada pamatim, ada aramid ko. Ngem kunan ni James, show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. O na ya? Ay nakababain, ken nasakit nga denggen, nun tay ibagbaga, nga dati pamati tay iti Dios. Kung kunaan tayo nga, adati pamatim, siyak ada aramid ko. Ngem kunan ni Santiago, ni James, tinang kuna, ipakitam kanyak ti pamatim, nga awan ni ti aramid na. And then I will show you my faith by what I do. Madaydayaw ni Apo Diyos. Kaya, sorry po, pero mali po yun yung sinasabi nating meron tayong pananampalataya sa Diyos pero walang gawa ay mahirap po yun. Narigat ti kasyay nga kung naan tayo nga ada pamati kini Apo Diyos. Ngayon mawan ti pakakitaan iti pamati.
Sayang. Sayang di pamati. If you want, no kaya tayo nga maawagan nga gayem niya po Diyos. Kasla ni Abraham, niya tinaramid na, pinagkuyog na, day pamati na, ken di jaya aramid na. That is why, gayem niya po Diyos, isuna. At ito nga example ngayon pakita ni James kada tayo. Nasaksakit pa, verse 19, takuna nga, you believe that there is one God, mamati kayo nga dati may maysa nga Diyos good. Because even the demons, they are trembling, they shudder. And kunana pa, you foolish man, hindi po ako nagsabi dito, ang asyakti ng ibaga dito, iti Biblia tinang kuna, o maag nga tao, do you want evidence that faith without deeds is useless? Kaya't mo kadi nga maamuan, maag nga tao ko na, kaya't mo kadi nga maamuan, nga iti pamati nga awan ti aramid na awan sirsirbi na. Oh, you see, it's not me who is saying this, it is the word of God, it is James, the brother of Jesus, nga kunana, the faith that without action, without any deed, or without any action that you're going to do on your faith is useless. Awan sirsirbi na. Oh, nadagsin di jay, uray kumano ko na nga half useful, hanmot ako na nga useless. Oh, awan ti pakausarana, basit lang ti pakausarana, kung nakuma niya, useless, basit ti pakausarana. So, we need to have a faith, at the same time, we need to accompany it by action. So, if you believe nga niya po Diyos kat binalbaliwan na ka, niya po Diyos kat inawat mo, ditabiyag mo, kas manubot ken mangisalakan mo, then you change. You show the world that you change. Agbalin tayo nga silaw, iti daytoy lubong, tayo suti ko na ni Apo Jesu Kristo, you are the light of this world. And even ko na you are the salt na tayo ti asin na ito nga lubong. Tapno iti kastakot makita da. Suti ko na ni Apo Jesu Kristo, let the world see your good deeds. Kasi, makita dadag iti nagsasayangat nga aramid yo, and glorify the Father in heaven. Itanuk da, idayaw da iti Diyos Ama sa dilangit. Madayaw niya po Diyos. So, antayo lang agpapatengga kakapsat iti pamati. Kailangan tayo iti aramid. Dayaw niya po Diyos. Amen. Even, the example na pa dita ni Rahab, di ba? Uray may sapay ditanay kat an example na dito yun verse 20, 21, 22 nga kas ano nga in defend ni James jay ko na nga faith and action goes together. An example na di ko na niya po Diyos idi kini Abraham, Abraham give me your son. Pati na nga da niya po Diyos anya ba ti reason no apay nga inawat na ni Isaac kini po Diyos because his faith di pamati ni Abraham, God can resurrect ni Isaac. Uray no patayin na nga, idaton kiniyam. That's his faith. Isu nga tinaramid na, indaton na. He made an action, he go and went, built an altar, then indaton na kiniyam po Diyos. Pero while he is doing his action, ipakpakita na di action, ti pamati na, kuna niya po Diyos, don't hurt your son. Nanay jay, you see? So, ni Abraham was justified to be the friend of God. Makita tayo dito na it was credited to him as righteousness. Kinalintag para kenkwana dayta nga inaramid na. So we need to have also so that we can be called a God's friend. Maawagan tayo nga gayem ni Apo Dios. We need the faith. We have the deeds. Tapno di kasta ma-justify dagitoy danay nga pamati tayo nya by our kaditi aramid tayo. Lang nga pamati sa pulan ti aramid, ma-justify tayo. Maredayaw niya po Diyos. And of course, mamati tayo nga di pamati tayo kiniya po Diyos, plus di aramid tayo, what will happen? The same with Abraham. It will be credited as righteousness. Diba? Makunkunangan nalintag ka, no dati pamatim, plus pasurutam iti aramid nga kasla ni Abraham, anya ti mapasamak. Your faith will be credited to you as righteousness. May isa nga kinalintag nga naaramid dayta. Even ni Rahab, di ba? In example na ni Rahab, may isa nga prostitute. Considered isu na nga nalintag. Anya tiga po na nga nagbalin isu na nga righteous in the presence of God. Because ijay inaramid na. You see,
So, even us, already tunggal may sakin, may saka na tayo. Karkaro di ay explanation na, iso yan rugik tatay, verse 26 nga kuna na dyan nga, as the body without the spirit is dead, so faith without deed is dead. Okay. So, sapay kumakakabsat kiniya po Diyos. Sa di naman nga church, ti pagat-atendaran tayo, anyaman nga sekta, ti pagat-atendaran tayo. No kuna tayo kakabsat nga inawat tayo ni Kristo kas manubot kin mangisalakan tayo. Let's show the world. Let's show kadagito danay family tayo. Let's show to our friends. Let's show kadagito danay neighbors tayo that we have a faith in God, and that faith by our deeds, by what we do, ket mabalbaliwan damat. And that faith and deeds can save that person. Kasi makita da, iti pa nagbalbaliw, nga makitkita da, iti pa nagbiag tayo. And we will be called God's friend. Gapu iti dua nga banag. Dijay pamati, ken dijay aramid. Madaydayaw niya po Diyos. Taado dagiti tattao, nga amamu damot niya po Diyos, ada pamati da, nga ada iti Diyos. Agkarkararag da pa'y. Baka adu pa iti kararagdang ang kadatayo nga makunkunang Kristiyano. Ada pamati da nga di Diyos. Ngem awamot iti aramid kadakwada. I will give an example. Sorry po, po nga panang dadael. Pero, nukunam nga mamum niya po Diyos. Kristiyano ka kumay ti Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, 24 hours. Haan nga Domingo lang kat Kristiyano ka, and then iti kalunisan na kat anito ka, wino diablo manan iti sinurot mo. Saan ko makakapsat kiniap Diyos? Amen. Let's show the world that we have faith in God, na napamati tayo kiniapo Diyos, and sumursurot di aramid tayo. Maraydayaw ti Apo. Tapno dagiti mangkit-kita ka na tayo. Karkarula unay dagiti kamkameng iti pamila in our family. Makita da nga jay kabsat da. Jay anak da nga dati nga bulakbol, dati nga bartikero, dati nga sugador. Makita na nga nagadu ti bisyo na. And yet, idi nagdengeg ti saon ni Apo Dios. Idi nangegan na iti Ebanghelyo. Inawat na iti panagbiag na. And then there was an instant change. Kada iti panagbalbaliw iti biag na. Kada iti nga panagbalbaliw iti biag na. Isu ti familia na ti first nga nang kita iti lawag kinsilaw. At babaen ken kuana. Adun tumot ti mabalbaliwan. Babaen mo't iti panangkita na kenkwa na adot mabalbaliwan. So, ti adal tayo tatang rabi, nga sumurot iti makunkuna nga pamati, to be called God's friend. Tapno maawagan tayo nga gayam iti Diyos. Ti muna, ada ti pamati tayo. Ti may kadwa, ada iti aramid tayo. So, faith and deeds goes together. Agkuykuyog dagitada. Tapno saan nga matungpal di kunan ni James nga, ipakitam ti pamatim kanyak nga awan aramid na. Tay pakita king ka ti pamatik kadagiti aramid ko, madaydayaw iti Dios. Amen. Tapno di kasta tunggal may sakit, makita dati pa nagbalbaliw. We can reach the whole world. We can fulfill the Great Commission. No, dadya pamati tayo kiniapo Diyos nga natibker, mapakuykuyugan iti aramid madaydayaw ti Apo. Diyan may isang anak nga mangibabain, kat maitid ken kwa na iti panagbalbaliw po ba ti aramid na. Magngarabi tayo amin, keta sapay kuma, into no sumarunumanin nga Domingo, at dati manan ko mga dumngeg, iti dayto nga istasyon, apan ang tuloy tayo, iti dayto nga entay adal.